political parties zingahe political space hari ejo nasomaga mu binyamakuru bakoresha na standards bakoresha ntabwo zakwa applying hano mu Rwanda usibye gushinyagura kandi nabwo washatse kubikoresha ahubwo twarengeje igipimo. Yes. Space n'abagenosideri babona bakisangamo. What space is bigger than that? This political space that accommodates murderers, genociders. Space yiruta niyi ni ya hehe muzi mubimbwira. Bararangiza rero ngo wahaje ngo tugiye gupima ngo benemeje ya political space hari ejo nasomaga mu binyamakuru hari red party, blue party, green party. Jewe nkabaza ngo ariko harimo iki, what is it? Actually ejo nabwiye aba minister nabwo ariko maze iminsi nsoma ngo mwabujije abantu kwiyandikisha gukora politiki. Murababuriza iki? Mwababwiye ntisi niba hari ukubabuza muriho muraha abantu agaciro batari banafite. Why don't you let these fellows run around as they want? Ariko niba gerageza kugira uwo bahutaza ntabwo bazamenya icyo bakubise. Yes. If it is freedom of running around doing nothing, that's your business. You can run around and do nothing. Because claim anything you want. Abajya kubabuza kuko nanjye sinumva icyo bababuriza. Bending up ngo banze ku niba ari kubandika niba ari kubandikisha niba ari I don't know. Why do you ariko mu Rwanda handitswe bangahe toto ari ama political parties zingahe 10. Well, 10 are not enough by their standards. But you can have 20, you can have let them. What 10, 20. My question is, ni iki dukorera u Rwanda? Ni iki dukorera aya mateka yacu mabi atagira uko umuntu yayasobanura? Ariko niba ushaka kugira ngo haruza ushaka kongera guhutaza, rubyiruko muri hano rwose mushyira ibirenge hasi mube abanyarwanda, mube u Rwanda, mube cyo muri cyo. Yes, with the confidence, with responsibility. Mwumve ko you ariko anybody wakongera kuzanamo ibintu bihagarika umuntu hariya ngo utarabona muze mufate cyangwa ngo you should not be here, we can easily tugiye gutwara ubuzima bwawe. Please, your freedom ntibaho. Yes, mwari mukwiye kandi ibyo bahoze bavuga the anger ibyo bahoze babwira ngo cyarakaza cyarenze icyo niki. Hariho ahantu hakwiriye kuba gucibwa umurongo. Hari ahantu umurongo ntarengwa uvuga ngo aha handi hose du ibyo ushaka ibyo rebe byose, ariko hari umurongo utarengwa. Hari umurongo ntarengwa.